Jab kakko, ṃae jab kakko. Come on. Ej ba iọkwe ak ba kwe ṃōñā. Iọkwe kwe ṃōñā. Thank you, thank you. Ekwe, bar lewōj juon ṃōṇōṇō aolep kōrā jān rūkaki, Deacon Board eo an, ḷōktata Hughes Tōbalnang. Baibōḷ in aō leḷọk, jinō, iar juon ajri. Ṃōṇōṇō in ej kōtḷọk ñan aolep kōrā. Ḷōktata kōrā in rūkaki, kōrā in deacon, im koṃ wōj aolep ilowaan. Oi, doctor in. Kōrā ro rej ṃōñā ñan aer pojak ñan aer eklejia kōṃṃane program eo aer ñan kōrā in rūkaki im aolep kōrā ro ilo eklejia. Jejjo minit jān kiiō enaaj jino program an kōrā rein. Eḷaññe aer dedeḷọk aer ṃōñā.